Tugiye gukurikira episode ya 7 ku nkuru ya Kendi. Ariko mbere yuko tuyitangira, reka tubanze tubibutse bimwe mu byabanje muri episode ya 6. Twashoje Jolie, Nina ndetse na Kendi bikanze cyane kubera umuntu bari babonye. Naho Pisi yari ari mu byishimo byinshi. Yari yabwiwe amagambo amukora ku mutima. Shoferi yari yarikocoye. Wow! Kendi n'ubwoba bwinshi. Higiro, ni wowe? Kuri hano we? Uje gukora iki se? Ni gute wamenye mu rugo? Uzi ko ntari nzi yuko uzi iwacu? Higiro nawe muri rya jwi rye ryahuguje abakobwa benshi. Ariko Kendi rwose nawe urasetsa pe. Umukobwa mwiza nkawe, useka neza, wambara akaberwa nkawe, ni gute nayoberwa iwabo? Ntibikabe rwose. Jolie na Nina aho bari gushonana inzara, barongorerana ibintu bidashira, basetse batembagaye. Kendi we n'amasoni menshi. Higiro, rero dusanze ku meza, ni karibu nawe utwiyungeho. Jolie nawe dore ko yashyuhaga kubi. Higiro, ngwino wicare hano hafi yanjye we. Ariko wambaye neza basi, mbega urukweto, wow! Urarenze Higiro, ngwino wicare impande yanjye, ntabwo ubona yuko tuberanye? Higiro dore ko yagiraga ubwiyemezi bwinshi. Keretse nimba ari Kendi ushaka kumwegera, wowe sinakwiteza. Banza unyitegereze, urabona nkuriye he nawe? Jolie n'ibimwaro byinshi. Ariko Higiro, urabona mwayehe se? Fana ubwiyemeza aho ngaho wana. Ngwino unyegere nyine, ibindi ubundi. Nina we yari yacecetse, yaruciye yarumize. Higiro niko kuhita asubiza. Munyihanganire, ntabwo nari nzi yuko namwe mwaje hano. Hari byinshi nashakaga kuganiriza Kendi, ariko kuri ubu ntibyashoboka. Njyewe ndatashye. Kendi mwiza, tubonane ejo ku ishuri. Kendi nawe n'amasoni menshi. Sawa, nta kibazo, tuzabonana ejo. Bye. Nina dore ko atakundaga kuvuga, ariko ako kanya yari abonye byinshi byo kuvuga. Niko guhita ahindukirira Jolie. Jolie, urasebye. Yababa we ndapfuye. Ako se nkawe wagiye ugira akabanga koko? Ngwino hano Higiro, ngwino wicare iruhande rwanjye. Umva, urasebye kuri uno mugoroba. Jolie we dore ko ari umusazi wibereye aho. Njyewe nseba? Kuriya ni ukwiyemera kw'abatipe.
Kendi namwanga, uriya azangarukira, azaba uwanjye. Kendi, urabona umutipe nakubwiraga? Yihagararaho. Umutipe mwiza kuva hasi kugera hejuru. Ureke Shema uhora uririmba, uhora mu rukweto rumwe sha, narwo rw'ikibonde. Imagine. Higiro. Higiro ni umutipe. Oh my gosh. Kendi mu ijwi rituje. Ibyo byose nabibonye Jolie. Ariko urukundo ntabwo rugendana n'ibyo byose. Nakunze umuntu umwe, niwe nzaguma gukunda. Nzamukunda ubuzima bwanjye bwose. Basekera rimwe, barakomeza bararyoherwa. Amasaha nayo ntiyarahagaze, bwaragorobye. Nuko Jolie nawe, sha Kendi, reka dutahe pe, turagusuye. Ntitugukoreye umugoroba? Kendi nawe mu ijwi rituje, sha, murakoze cyane. Muri inshuti zanjye nziza, ndabakunda cyane. Ibyo niwe uzabyibagirwa. Nina nawe dore ko atakundaga kuvuga. Niko guhindukirira Kendi. Nibyo, uradukunda cyane nk'uko ukunda Shema. Basekera rimwe, basezeranaho. Jolie na Nina barataha. Ibyacu ntibitinda. Bwarakeye. Mu gihe Kendi yari ari gusohoka mu modoka ageze ku ishuri, Jolie na Nina baje biruka. Nina niko kuhita avuga, sha, ejo byari sawa. Tuzapange tuzanasure Jolie. Jolie nawe, ese Kendi, wamenye ko Shema wawe yaje? Cyangwa uri aho ngaho gusa nturabimenya? Kendi n'ubwoba bwinshi. Shema yaje? Shema arihe we? Shema wanjye arihe mbabara? Wamubonye he? Jolie, urabeshya, njye ntabwo njya nkwizera. Rata Nina, Shema wamubonye? Nina nawe no gusubiza yitonze, yego Shema yaje, yicaye muri classe. Kendi n'ibyishimo byinshi, yewe Shema wanjye yaje? Ubu se ndamusuhuza gute? Yewe Shema. Jolie nawe, ako se nkawe, cyangwa wibagiwe yuko Shema ataramenya yuko umukunda? Nyine uramusuhuza bisanzwe, uri aho ngaho gusa. Inzogera yo kwinjira mu ishuri biravuze, niko gutambuka berekeza mu ishuri. Kendi akigera kuri Shema, yewe Shema, si ubwo kuki utampamagaye we? Nta nubwo basi wigize umenyesha yuko waje? Shema dore ko atakundaga kuvuga byinshi, yego nagarutse. Ubu se nari kukubwira ngo iki Kendi? Nyine ndi amahoro, nagarutse kandi urambonye. Kendi nawe, nyine wari kumbwira ko waje shawe, basi tukarara tubonanye. Nta gahunda nari mfite yo kubonana nawe nijoro, kandi ndabona umeze neza, ni byiza cyane. Wakicara tugakurikira amasomo.
Shema yari umusore uvuga make kandi udakunda gusamara. Nta n'ahantu wari guhera uvuga yuko umukunda. Kendi nawe yaratambutse aricara, ariko aho gukurikira amasomo yireberaga Shema mu maso. Abandi banyeshuri batangira kubibona. Mwarimu amaze gutanga amasomo, Higiro yegereye intebe ya Shema na Kendi. Salama bro. Umeze neza se Shema? Shema nawe mu ijwi rituje. Salama musaza. Meze neza kabisa. Higiro niko kuhita abwira Shema. None se bro, wanije kuri uwo mudada wana? Ndamushaka nk'iminota 5. Shema nawe dore ko atakundaga kuvuga byinshi. Ariko Higiro, kuva ryari untira Kendi? Njye nta kibazo na kimwe mfite. Wamufata pe. Kendi nawe n'amasoni menshi. Genda ndagusanga hanze Higiro. Ndahita nza aka kanya. Higiro niko gusohoka. Naho Kendi nawe. Ako se Shema. Ndeba mu maso. Uri kubonamo iki? Nyitegereza basi. Shema nawe yitegereza Kendi. Niko kuhita mukurura itama. Nta kintu mbona wana. Genda witaba undi mwana. Utamukerereza. Baraseka. Kendi asohoka agiye kwitaba Higiro. Reka twisubirire muri Amerika, aho papa wa Kendi na mama wa Kendi bari. Kwa muganga aho papa Kendi yararwariye. Abaganga bari bari gucicikana mu cyumba aho papa Kendi arwariye. Umwe avamo undi ajyamo, umwe avamo undi ajyamo. Mama Kendi bamusohoye. Banze ko yinjira. Niko kuhita afata telefone. Ahamagara Peace. Alo mama Kendi, mumeze mute? Kendi yambwiye ko dadi yakize. Turabategereje. Tubategeranyije ibyishimo byinshi. Mama Kendi nawe aho yari yicaye, ntiyari azi ibiri kubera imbere aho umugabo we arwariye. Niko guhita abwira Peace. Peace, icyo ngusaba cyonyine ni ugusenga cyane. Nanjye nari nzi yuko papa Kendi yakize. Twanavuganaga neza pe. Ariko ibiri kuba muri aka kanya nanjye simbizi. Usenge cyane. Nanjye ndasenga cyane. Imana ize gukora ibyayo. Ariko icyo nakubwira, ntabwo ibintu bimeze neza. Ariko ndizera yuko biri bugende neza. Peace nawe n'ubwoba bwinshi. Oya sha mama ke. Oya mama Kendi, wivuga gutyo. Kendi yanyibwiriye yuko yavuganye na papa. Yanyibwiriye ko yumvisha ameze neza. Ni ibiki se byaba bibaye aka kanya? Mama Kendi we, kuko
ko yari amaze igihe kinini arwaje papa Kendi, yari yarakomeye. Aramusubiza, nanjye ntabwo nzi ikiri kuba. Peace, wowe kora ibyo nkubwiye. Amasengesho menshi. Uzirikane papa Kendi mu masengesho yawe. Reka nkureke Peace, ndabona dogita ari kuza ansanga. Bye, ndaza kuguha andi makuru. Hello? Hello? Are you Andrew's wife? Yes, doctor. Okay. Can you come in, please? How is he, doctor? Is he fine? We are very sorry. What are you talking about, Doc? What are you talking? No. No. He can die. No way. Peace waho ari gusengera mu mutima asabira papa Kendi ko yamera neza. Mana ndamukweretse. Mumufashe n'ukuri. Aho Kendi we yarari. Yarari kuganira na Higiro. Higiro yamubwiye kuva hasi kugera hejuru. Kendi we ntabwo yari azi guca hirya no hino. Yahise abwira Higiro. Higiro, ntabwo bishoboka. Nkunda Shema. Ntabwo we byashoboka ko ngukunda. Higiro yari umusore mwiza kandi wumva. Yahise abwira Kendi. Kendi, nta kibazo rwose. Shema nawe ni umuntu mwiza, ndamwizeye. Gusa nyine unteye indobo, nta kundi. Arangara gato. Mpita nkwegukana. Nta kibazo. Gusa ndaguhombye Kendi. I love you so much. Basi reka twibere inshuti bisanzwe. Uzajya unyisansuraho, nanjye nzajya nkwisansuraho. Ni naha dusoresha inkuru yacu. Yala. Disi Kendi arababaje. Iyo amenya ko ari ubwa nyuma ari kuvugana na papa we. Ubu se arabyifata amate. Naho se Shema azamenya ryari ko Kendi amukunda. Higiro se we ubucuti busanzwe ashaka ubwo ni amahoro. Ntimuzacikwe n'inkuru ikurikira. Mwakoze kubana natwe. Imana ibahe umugisha. Bye bye.